Era nos tur sa, mi ta kere den medionan di komunikashon nos tur por a tuma nota di esaki. Djabièrnè último e komishon aki a pasa Parlamento, despues a bai Bestuurskantoor pa hasi entrega di un manifiesto kaminda e tópiko prinsipal ta ku nan kier protekshon pa e maestronan. En bèrdat a surgi un kaso lamentabel, pero nan no ta mira e kaso aki riba su mes, mas bien ta mira ku a bira ora pa trèk aan de bel. Den e manifiesto nan a pidi gobierno pa reuni cu nan prome cu dia tres di april cual ta awe. Mi tin cu bisa cu sigur na parlamento djabièrnè ora nos a bay hunto cu voorzitter di Staten a bay tuma e manifiesto aki for di e comision en cuestion. Mi tin ku bisa mesora mi kolega Edgar Vrolijk a perkurá pa enkaminá e proseso nesesario pa pa e komishon di enseñansa, e komishon fiho di enseñansa di Parlamento por reuní ku e grupo aki mas pronto posibel i e reunion aki a tuma ya kaba djaluna ku a pasa lugá. Tópiko prinsipal di e reunion tabata, manera nan mes a indiká, ta e parti di protekshon pa nos maestronan. I mi tin ku bisa, hopi di loke a keda presentá durante di e reunion, hopi di e petishonnan di parti di e maestro tabata levemente konosí na nos persona, pero ora nan bin duna ku ehèmpel, ora nan bin enfatisá dunando parti di nan bida diario di un siman, kiko tur ta tuma lugá i kiko tur nan ta eksperensiá komo maestro. No ta kabe duda ku mi ku tur parlamentario sintá na e mesa di reunion aki, pasobra ta aki den e reunion nan ta tuma lugá, mi no por imaginá ku naniun no tabata preokupá. Pasobra esei ta e sentimentu ku a keda lagá atras na nos komo parlamentario. E ta bin. Bin aserka e echo ku bo ta keda konfrontá tambe ku e realidat ku si no bin e protekshon ku tantu e maestronan aki ka subi kaya ta boga p'e, si e no bini mas i mas e miedu ku e maestro tin aktualmente, so nan ta indiká ku durante aña, sigur e último nan a bisa spesífikamente durante e último sinku añanan nan ta ripará ku e grado di insiguridat E grado di agreshon a oumentá drástikamente. Tambe nan esaki ta keda reflehá den e aktitut ku mas i mas maestro ta tumando pa e solo echo ku nan tin miedu pa keda agredí, menasá i ku nan privacy ta keda getouch kuné, ku ta pone ku nan a baha nan bos òf no ta usando nan bos. Esaki ta E Arubiano, bo website.